Tākaro Tube! Te pāmu! Kia ora Ngāti Tākaro! Ka haere tātou ki te pāmu. He aha ēnei? He hipi! He hipi! Āe, he hipi ēnei. He aha te tae o ngā hipi? He mā! He mā ngā hipi. Āe, he mā! He wūru kei tōna tinana kia mahana ai ia. Wūru! He kai pātītī te hipi. Pātiti! He kai pātiti te hipi. Hipi! He aha rā te momo o ēnei manu? He heihei! He heihei! Āe, he heihei. He aha ngā hanga māeneene i tōna tinana? Aua! He huruhuru. Huruhuru! He huruhuru māeneene. Titiro, ka kohia e ngā tamariki ngā hēki. Hēki! E hia ngā hēki? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, 10! 10! Heihei! He aha tēnei? He kau! He kau! He kau tēnei. He aha te tae o ēnei kau? Parauri. Āe, he parauri te tae o ēnei kau. He aha te tae o ēnei kau? He pango me te mā. Āe, he pango me te mā ngā tae o ēnei kau. Kei te kai pātītī ngā kau. Kei te aha ngā kau? Aua! Ka kūtētē miraka i ngā kau. Kau! Te pāmu!